Johanes, 3 el klou el bliongel. Mla er ngii a ta el mengeteklir a rechad er a Judea el Nikodemus a ngklel, el mle chad er a cheldebechel er a Refarisi. A ta el kesus e ng mlo er a Jesus e dmu er ngii el kmo, Rabai, aki medengei el kmo ke sensei el mla er a Dios el mei. Ng diak a chad el sebechel remuul aike el moruul el mengasireng el tekoi a lak le Dios a obengkel. Me a Jesus a dilu el kmo, Ak mera el melekoi er kau el kmo, a chad a lak lluut el mechell e ng diak el sebechel mesa rengedel a Dios. Me a Nikodemus a uleker el kmo, Ng mekera e sebechel a mla mo klou el chad el lmuut el mechell? Ng diak el sebechel soiseb er a delel a delal el lluut el mechell. Me a Jesus a dilu el kmo, Ak mera el melekoi er kau el kmo, a chad a lak lemechell er a ralm me a chedaolreng e ng diak el sebechel soiseb er a rengedel a Dios. A klengar er a klechad a ngar er a chedam me a chedil el mei, e ng di klengar er a reng a ngar er a chedaolreng el mei. Lak lemechas a rengum er sel kdilii er kau el kmo ng kiriu el rokui el lmuut el mo mechell. A eolt a melokl er sel soal ngar er ngii me ke orrenges er a reker, e ng di diak modengei el kmo ng mla er ker el mei me a lechub e ng mo er ker. Ngike el mechell er a chedaolreng a uaisei e blekerdelel. Me a Nikodemus a uleker el kmo, Tiang mekera e sebechel mo uaisei? Me a Jesus a dilu el kmo, Kau ke ngar er bab el sensei er a Israel e diak modengelii tiang? Ak mera el melekoi er kau el kmo, aki mengedecheduch aike el ki modengei el tekoi e ouchais aike el bla ki mwes, e ng di diak a ta er kemiu el oumera tekingam. Ng diak moumera er ngak a kungedecheduch er kau a tekoi er tia el beluulechad, e mekera e moumera er ngak a bo kungedecheduch er kau a tekoi er a eanged. Ng dirkak a chad el ngmasech el mo er a eanged, ng di ta el Ngelekel a Chad, el ngike el mla er a eanged el mei. A Ngelekel a Chad a kirel mo mekider, el di ua Moses er se er a lekiderii a bersoech el dei er a ked, me tirke el rokui el mo oumera er ngii a mo oba diak a ulebengelel el klengar. E le Dios a kmal mle betik a rengul er a beluulechad me ng milsa di ta el Ngelekel, me tirke el rokui el mo oumera er a Ngelekel a Dios a diak lemad, e bai mo ngar el diak a ulebengelel. E le Dios a dimlak loldurech er a Ngelekel el me omals er a beluulechad, e ng bai mlei el me olsobel er a beluulechad. Me ngike el oumera er a ngalek a diak lobals, ng di ngike el diak loumerang a mla obals, e le uchul e ng diak loumera er a di ta el Ngelekel a Dios. A kerrekeriil a ultuil er tia el tekoi el kmo, a llomes a mla mei er a beluulechad, e ng di rechad a kuk sorir a ilkolk er a llomes, le ngii el mekngit a omerellir. Ngike el meruul a mekngit el tekoi a chetil a llomes me ng diak lebo er a llomes, e le ng chetil a bo lecholt a mekngit el omerellel. Ng di ngike el meruul a melemalt er medal a Dios a mei er a llomes, me a llomes a ochotii el kmo a omerellel a oltirakl a tekingel a Dios. Uriul er tiang e a Jesus me a rubengkel a mlo er a beluu er a Judea. Ng ulebengterir el ngar er sel telkib e millechols er a rechad. A Johanes a dirrek el millechols er a rechad er a Anon el di kmeed er a Salim, le ng mle betok a ralm er ngii. A rechad a mlo er ngii me ng millechols er tir. Tia a mle uchei er a lsiseb er a kelebus a Johanes. A rebebil er a rubengkel a Johanes me a ta el chad er a Judea a mlo kaititekangel el kirel a tekoi er a omengikiid. Me te mlo er a Johanes e tmuu er ngii el kmo, Sensei, ke dirk melatk er ngike el chad el muluuchais a chisel el ulebengkem er sel mo bedul ongos er a omoachel el Jordan? Chelechang ng melechols er a rechad me a rebek el chad a di mocha er ngii. Me a Johanes a dmu el kmo, A chad a diak el sebechel el mo er ngii a ngera er ngii a lak el Dios a nguu el msang. Kemiu a sioning er ngak er se er a kdu el kmo, ngak a diak Mesias, ak di mlo durech el oeak a uchei er ngii el mei. A redil mo bechil a mo er ngike el sechal el mo bechil. Ng di sechelil ngike el mo bechil el chad a ungil a rengul, sel dechor el orrenges er a ngerel a sechelil. Me ngak a uaisei el mla mo cherrungel a duil a renguk. Ngii a kirel mengal mo merael a chisel, e ngak a mo diak a remenges a chisek. Ngike el ngar er bab el mei a ngar er bab er a rokui el chad. Ngike el ngar er a chutem el mei a chad er a chutem me ng mengedecheduch a tekoi er a chutem. Ng di ngike el ngar er a eanged el mei a ngar er bab er a rokui el chad. Ng mengedecheduch a lulmes me a lulerrenges, ng di ng diak a chad el mo olab a tekingel. Ng di ngike el mo olab a tekingel a ochotii el kmo a Dios a melekoi a klemerang. Ngike el lulderchii a Dios a mengedecheduch a tekingel a Dios. Le Dios a msa chedaolreng er ngii el diak lolengesonges. A Chedam a betik a rengul er a ngalek me ng mla msa rokui el tekoi me ng mo chederdellel. Ngike el oumera er a ngalek a oba diak a ulebengelel el klengar. E ngike el diak lorrenges er a ngalek a diak loba klengar. Ng bai di mo obals er a Dios el diak a ulebengelel. llach el mo el kirel a dlengetel kldmokl. Le Jesus a lekongei mo mad er a kerus, ulemdasu er ngak a ta er a mla er a renguk. Ak mla mtebengii a klungel a bltkil a renguk. Ulochotii er ngak er a ked er a Kalbari. Me ng kirek el ochotii el mo er a rokui el chad el kmo ng mlo mad e dirrek el omdasu er tir. Chedam el Dios a kudengesau er chelecha el mo el kirel a dlengetel kldmokl. Le Jesus a lekongei mo mad er a kerus, ulemdasu er ngak a ta er a mla er a renguk. Chedam el Dios a kudengesau er chelecha el mo el kirel a dlengetel kldmokl. Le Jesus a lekongei mo mad er a kerus, ulemdasu er ngak a ta er a mla er a renguk. Chedam el Dios a kudengesau er chelecha el mo el kirel a dlengetel kldmokl. Le Jesus a lekongei mo mad er a